Nɛr malä kɛ nhiam, banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cuk gua̱th in tin gɔ̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ ku subscribe, kä ku jɛ share kiɛ ku comment bä kɛ kɔr kä mi ci lɛr mɛ ci jɛ liŋ. Ɛn ruacɛ banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat inɛnɛ, dee ni South Sudan People Defense Force ti cuɔp kɛ ki̱th, tëëkɛ gua̱a̱th mi ca kɛ naŋ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ a jɛn bi kɔn kulɛ lat ɛn tämɛ. Ɛ gua̱a̱th diɛn ca kɛ naŋ thi̱n ɔ kɛ ŋu mɔ kɛn lat ɛn rɛy gua̱a̱th dan ca kɛ naŋ thi̱n, ɛ bi kɔn cu liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ ba däk kä pay 5, ruɔ̱n 2024. Ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ ɛ gɔaa. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan thilɛ mal mi te thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kualɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee jɛ nööŋ kɛ jɛ. Ban jɛ kulɛ ŋa̱c kɛɛl ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö ca dee ni South Sudan ca kɛ naŋ gua̱thni ti kɔ̱kiɛn. Kɛn dee ni kɔn ca naŋ kɛ dee ni cuɔp kɛ ki̱th. La South Sudan People Defense Force. Ka̱n kɛ kɛ rɛy wec kä Juba, ca kɛ naŋ gua̱a̱th mi guic kɛn ɣöö tëëkɛ riɛk ti te thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th mi te ko̱r tekɛ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ cuäär kiɛ nɛy ti mac kɛ naath, la kɛ raan mac kä bi kɛn ɛ näk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th dan ɛn ca dee ni ti̱ti̱ ca kɛ naŋ thi̱n. Ban jɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kä ɛŋu mi naŋ kä thi̱n kɛ jɛ, kä ɛŋa ni tuuk ɛmɔ ɛnɔ. Ɛn rɛy wec kä Juba rɛydɛ tëëkɛ nɛy ti la politician ni kɛnɛ communities ni ti tekɛ dɛɛk. Gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö mi cikɛ gaak cia nyieeny ni pa̱nykiɛn ko̱r la wi̱i̱ a tuɔɔk ni rɛy wi̱nɛ ti̱ti̱. Cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ nɛy ti la cuäär te nak nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛnɔnɔ. Lo̱ kamnikiɛn kä Western Equatoria kɛnɛ key dan in tekä DR Congo, kiɛ nɛy ti kɔn ti la Congolese, kuɛlɛ la wecdiɛn, kuɛlɛ la keydiɛn, la border in jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ti nɛy tɔ tekɛ thi̱n. A lo̱lɛ kɛ naath näk, bi community näk, kiɛ bikɛ naath bi kɛn kɛ mac. Yɔ cakɔ bi jek mi wa guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ, bi kɛn ŋuac rɛy wec kä Congo, kiɛ gua̱n thi̱n kɔn thiee kɛ rɛy wec in wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛn ca kɛ naŋ thi̱n ca lat ni ɣöö tëëkɛ cuäär ti nak naath thi̱n. Ca lat ni ɣöö kɛn politician ni kiɛ kɛn community ni tin kɔn te rɛy wec kä Juba, bikɛ mal bi kɛn kɔn lat kamnikiɛn. A jɛn ba dee jɛn da̱a̱n ca naŋ rɛy wec in wi̱ni, ba kulɛ luɔ̱c jɔk kiɛ ba kulɛ luɔ̱c rɛy wec kä Juba. Mi ŋuɔ̱tdɛ bi kɛn lat ni politic rɛy wec in wi̱ni, ca nɛy tɔ̱tɔ̱, ca kɛ bi luɔ̱c jɔk kiɛ dee nyin kɔn ca naŋ. Bi kɛn ŋuɔ̱t bi kɛn kɔn jaat ti wanɔ, kä ba politician kɔn rɛy wec kä Juba, ba kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ mal ci kɛn lat. Kɛ kɛn it kɔn tin da̱k kɛ wec kä Western Equatoria kiɛ gua̱th nan in te ji̱ Equatoria tekɛ thi̱n. Ca ruac mi ca jɛ lat Futuyo, ram dan in tekɛ lua̱ŋ kɛnɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö dee mal dee jɛ nööŋ ɛn gua̱th mi. Kä riɛk kɛ mɛ kɛ li̱w tuɔɔk kä politician ti te rɛy wec in wi̱ni. A jɛn dan naŋ kɛ dee in ti cuɔp kɛ ki̱th, ti la South Sudanese, tin kɔn tin gaŋ kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kiɛ tin te piny kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn naŋ kɛ kɛ ɣöö mi tëëkɛ ram mi bi ŋot, lo nyienyɛ kiɛ näk na rɛy wec in wi̱ni, bi kɛn ɣöö la̱a̱t kɛ jɛ. Jɛn dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ mal kä min go̱o̱r kɛn ɣöö dee bi rɛy wec kä Western Equatoria. Kɛ wec cɛ tekɛ cuɔ̱t ti ŋuan lo̱ŋ, kä thilɛ ram mi kɛp kɛ cuɔ̱ŋ. A jɛ la dan di kɔn liŋ, bia tekɛ mal, bye bye.